Amen. Amen. In our discussion of Leviticus 26, In unserer Besprechung über 3. Mose 26 we saw how we could compare that history to ours, haben wir erkannt, wie wir diese Geschichte mit unserer vergleichen können. the history of the 7 times. Die Geschichte der 7 Zeiten. We saw how it can be seen to bring us to the Sunday law history. Wir haben erkannt oder gesehen, wie diese uns zu der Geschichte des Sonntagsgesetzes führen. We then discussed our own history, Dann haben wir unsere eigene Geschichte besprochen and we saw that it's 4 distinct waymarks. und wir haben 4 ausgewählte oder getrennt voneinander oder bestimmte Wegmarken gesehen. These are the waymarks that are in the line of the priests. Das sind die Wegmarken der Linie der Priester. 89, 1989, 2001, 2001, 2014, 2019. 2014, 2019. There's a repeating theme. Da gibt es ein sich wiederholendes Thema. It's a single issue that keeps on developing. Das ist ein einzelnes Thema, das sich immer weiterentwickelt. We would call that a line of progression. Wir nennen das eine Linie des Fortschritts. There's this progressive issue that's permeating through the United States and from the United States to the world. Can you repeat that, please? I think I said, it does say issue. There's an issue that's permeating through the United States. Is permeating, is continuing. Sorry? Continuing. Yeah, infiltrate. It's like Okay. something that fills up the whole. Also das ist ein Problem, das zuerst die Vereinigten Staaten und dann die Welt komplett füllt. And then from the United States to the world. Ja, von den Vereinigten Staaten dann über die Welt. And this is the rise of conservatism. Und das ist der Aufstieg des So when I say the rise, Konservatismus. Sorry? when I say the rise, this is the political rise. They've been there from the very beginning. Wenn ich jetzt hier sage, das Aufkommen oder das Aufsteigen, dann meine ich das politisch gesehen, weil der Konservativismus schon seit Anfang an da ist. So when we talk about their rise, we're talking about their political influence. Wir sprechen jetzt über ihren politischen Einfluss. The term that we would normally use Den Ausdruck, den wir normalerweise nutzen, is a church-state relationship, ist eine Beziehung zwischen Kirche und Staat or the image of the beast. oder das Bild des Tieres. So we've seen its steady rise. Wir haben also den stetigen Anstieg gesehen. And if we just think in terms of the priest, Und wenn wir einfach nur an die Priester denken, it's demonstrable that each of us has been involved personally. dann können wir aufzeigen, dass jeder von uns persönlich damit involviert war oder ist. If you think about these 4 waymarks, these 4 events, Denkst du nun an diese 4 Wegmarken, an diese 4 Ereignisse, these 4 issues, diese 4 Themas, there seems to be a demarcation, a separation es macht nun den Anschein, dass es da eine Trennung zwischen allen gibt, between the first 3 zwischen den ersten 3 and the last that und we dem, discussed. und dem letzten, den wir besprochen haben. Without discussing what those issues were, Ohne dass wir jetzt darüber sprechen, was die Probleme sind, how do people in the movement describe this distinction between the first 3 and the last one? wie beschreiben Leute in der Botschaft den Unterschied zwischen den ersten 3 und dem letzten? How would they describe the change? Wie beschreibt man diese Veränderung? One moment.
we'll just put the dates in. Wir werden jetzt hier die Daten eintragen. Brother Jim, do you remember those dates? The ones I just read out. 1989, 2001, 2014, 2019. So without discussing what those events were, Sister Sorry. Shemaine, you said? Ohne zu diskutieren, was diese Wegmarken sind. Prophétie, moralité. Es geht um Prophetie und Moral. This is how people in the movement have considered what's happening. So haben das die Menschen in der Bewegung betrachtet oder davon ausgegangen, was geschieht. They feel that there's been a change in our messaging. Sie haben das Gefühl, dass es eine Veränderung in unserer Botschaft gibt. And hence a question keeps on arising. Und deswegen kommt eine Frage immer und immer wieder auf. Why have we changed from prophecy to morality? Warum sind wir von der Prophetie auf Moral umgestiegen? So we've been trying to address this issue. Deswegen versuchen wir jetzt dieses Problem anzugehen. What I want us to see Was ich möchte, dass wir erkennen, is that the issue that we're addressing right now das Problem, das wir jetzt besprechen, has merged into the question of why Christ did not come in 1863 and could he have come in 1863? merged. Joined together. Also ist nun, also diese Frage, die wir jetzt behandeln, ist nun mit der Frage, ob Christus 1863 hätte wiederkommen können, verschmolzen. So I appreciate I haven't completed answering that question. Ich habe diese Antwort. You have or you haven't? No. Ich habe diese Frage nicht vollständig beantwortet. All that remains about 1863 Alles, was noch über 1863 gesagt werden muss, is just some mathematical calculations concerning the 2520 prophecy. sind einige mathematischen Berechnungen, die auf Grundlage der 2520 beruhen. But we've looked at the subject or addressed the question conceptually. Aber wir haben uns das Thema zumindest vom Sinn her angeschaut. And all I want is to see, even though it's not exactly the same question as the original one we're addressing, Und obwohl diese Frage nicht exakt die Ursprungsfrage ist, and the original question was, why have we switched from prophecy to morality? die Ursprungsfrage war nämlich, warum sind wir von Prophetie zu Moral übergegangen? You see that in many ways they're essentially the same question. Auf viele Arten sind sie grundlegend oder in der Essenz die gleiche Frage. So we have these four waymarks. Wir haben hier diese 4 Wegmarken. There's a conceptual split in the mind of many people that it's gone from prophecy to morality. Es gibt da in den Köpfen von vielen Leuten diese Trennungslinie zwischen Prophetie und And Moral. when I say it, Wenn ich jetzt dir es sage, what is the it? was ist denn hier dieses? Auf was beziehe ich mich da? What is the it that has changed? Was ist denn das, was sich geändert hat? Suanna? The it. Well, I want to say the timing Die Zeit of the requirement, oder unsere what we're supposed to, you know, What we're supposed to do. was wir tun sollten? Okay, we're nearly there. Wir sind von kriegerischen Auseinandersetzungen zu Equality gegangen. We went from wars to equality. Sure. I'm Yeah. going to ask that in a moment, but I want us just to remember what this is. What is Ich this? möchte nochmal, dass wir uns daran erinnern, was diese Dinge hier sind. Okay? So all of this All das hier is the great test. ist der große Test. Now, what we've
What we used to think in the past Was wir in der Vergangenheit üblicherweise gedacht haben, is that at the time of the end, dass am Zeit des Endes, the Catherine, which is when? Sorry? 1989. 1989. das ist 1989, What was given? was wurde dort gegeben? A message. Eine Botschaft. What kind of a message? Welche Botschaft? Nice message. Sorry? I want to call it a warning. Ich möchte es jetzt eine Warnungsbotschaft nennen. There's a warning that's given. Es wird eine Warnung gegeben. And what does the warning say? Und was sagt diese Warnung? Sister Shemaine? No. Not Sunday law is coming. Nein, es ist nicht, dass das Sonntagsgesetz kommt. King of the North. The test is prophetic. The great test is coming. Dass der große Test kommt. This is the great test. Das hier ist der große Test. The warning Und die Warnung is the great test is ist der große Test. Und das ist, no. Okay, is that the right word, Sister Aileen? ist das richtige Wort? The Dass er great kommt. test is Der große Test. got choice of two. Sister Shemaine says is coming. Shimen sagte, dass er kommt. That's correct. Das ist richtig. Another word. Is before us? I don't know. That's the word. Arriving. It's too long. I don't know. Okay. So I'm going to take coming out, Also ich nehme jetzt hier das Kommen weg. and I'm going to put here, Und jetzt schreibe ich hier hin. so it all fits. Das passt alles. Now we just want a synonym. Jetzt brauchen wir nur noch ein Synonym. I don't want near or coming. Ich möchte nicht, er ist nahe oder er kommt. What's the difference between here and near? Was ist denn der Unterschied zwischen nahe und hier? Good. Wenn er da ist er da. Wenn er nahe ist er noch nicht da. Okay, we'll make it easy. Machen wir es einfach. Sister Tamina, the verse. Nenn uns den Vers. Don't give us the word now. Now give us the verse. Sag uns den Vers bitte. What book? Okay, we'll start with that. What book? Okay, welches Buch? Is it an Old Testament or a New Testament? Altes oder Neues Testament? I keep thinking. Go with that. New Testament. Neues New Testament. Revelation. Don't help her. Offenbarung. Revelation. The hour of his judgment has come. The great test has come. The verse I asked. Frage nach dem Revelation Vers. 14 or 6. Or 7. 7. Offenbarung 14,7. Is that what? Sister Aileen, what's the word? 13 verse 7. Doesn't help. So it doesn't help. No. Okay. I think Revelation 14:6. Good. So it's Revelation 14:7, Offenbarung 14,7. 6 as well. Do you know what the word is?
The word. Brother Roland? Very good. Good. Sister Tamina said it, but I wanted the verse by that stage. Okay, so the great test is come. Der große Test ist gekommen. This is a complexity of the Greek language. Das ist hier eine Besonderheit in der griechischen Sprache. We won't trouble ourselves with that, with the grammar, Wir wollen uns jetzt hier nicht selbst in Schwierigkeiten bringen mit der Grammatik, because it certainly hasn't come, has it? weil mit Sicherheit ist er ja zu dem Zeitpunkt nicht gekommen. It's nearly coming. Er ist dabei zu kommen oder fast da. So we'll just go with the concept. Und deswegen gehen wir hier lediglich mit dem Konzept. We're in this time period Wir befinden uns hier in dieser that Zeitperiode we call the end. und wir nennen das Ende. Sister Catherine? Is this the beginning or is this the end? Ist das der Anfang oder das Ende? It's the beginning of the end. Good. Ist der Anfang vom You Ende. didn't get tripped up. So this is the beginning. Das ist der Anfang. This is not the end. Es ist nicht das Ende. We call it the end, Wir nennen es das Ende. but what is the end that we're referring to? Aber was ist denn das Ende, auf das wir uns beziehen? It's this time period. Das ist diese Zeitperiode. Goes a bit longer. Sie geht noch ein bisschen länger. This whole time period is the end. Diese ganze Zeitperiode ist das Ende. We'll say Wir sagen, the end of the great controversy es ist das Ende des großen Kampfes, as it relates to this planet. wie er auf diesem Planet ausgetragen wird. Part 1. Zumindest zum Teil. There are all these clauses. So the end of this planet, part 1, because it's not even the end of the story for this planet. Das ist der Ende für diesen Planeten, zumindest Teil 1, weil es geht dann noch weiter. It starts Es fängt an heaven, im Himmel, then dann earth, auf der Erde, then dann heaven, Himmel, then dann earth. wieder auf der Erde. Good. Hi, Terry. So, heaven, earth, heaven, earth. Himmel, Erde, Himmel, Erde. We're okay with that? All we're dealing with is number 2. Dispensation number 2. Und wir behandeln hier Dispensation Nummer 2. And we're looking at the last or the ending of that dispensation. Und wir schauen uns den Abschluss von diesem Zeitabschnitt an. So we had 4 dispensations. 4 Zeitabschnitte. Heaven, Himmel, earth, Erde, heaven, Himmel, earth. Erde. Everyone okay with that? And we're looking at this, Das schauen wir uns an. and we're looking at the last part. Und hiervon schauen wir uns den letzten Teil an. This is the end. Das ist das Ende. Any questions? Fragen soweit? The second heaven part is that the judgment of God on this. Yes. Das, The millennial judgment. können wir hier einen Chiasmus anordnen? I was thinking about that, but I'm not sure where the chiasm would go. Daran habe ich gedacht, aber ich weiß nicht genau, wo hier die Spiegelung wäre. If we were going to do a chiasm Wenn man eine Spiegelung macht and we had heaven and earth, und wir hier Himmel, Erde haben, it would have to be earth and heaven. dann müsste es ja eigentlich Erde, Himmel sein. So it doesn't quite do that for us. Das hier geschieht hier aber nicht ganz. But maybe some clever person watching might be able to do something. But we've got that basic overview, and we're just looking at number 2 and the last part of number 2. Also wir haben hier den grundlegenden Überblick und wir schauen uns Zeitabschnitt 2 an und davon den letzten Teil.
Acts of the Apostles. It's Ellen Wir White's book. Wirken der Apostel. I'm going to say page 55. Auf Seite 55 im Englischen. I'm only going to paraphrase. Ich werde zusammenfassen. Someone maybe check if it's the right page number. Ellen White's going to say something along these lines. Ellen White sagt etwas ungefähr so. Near the close of Earth's history, Am Ende der Weltgeschichte there will be a special outpouring of the Holy Spirit. gibt es eine besondere Ausgießung des Heiligen Geistes. AA 55. Und das Code, der Schlüssel dafür ist AA 55 im Englischen. Was that good? Yeah. Paragraph. Okay. Das ist Paragraph 1. So I've only paraphrased. Ich habe das hier nur umschrieben, zusammengefasst. Near the end of Earth's harvest, Am Ende oder kurz vor dem Ende der Ernte der Erde, this is Earth 1, hier, das ist Erde 1, this story. diese Geschichte. Near the, how does it say it exactly? Wie heißt es genau? Harvest. Good. So we're dealing with the harvest of the earth. Wir behandeln hier die Ernte der Erde. Now, I don't know how you view this passage if you've all got it in front of you. Ich weiß nur nicht, wie ihr diesen Abschnitt quasi, wie ihr das seht. Diesen Abschnitt. So I want you to. I'm not very good at grammar, so I want you to confirm if this is correct. Die Grammatik ist nicht meine Stärke und ich möchte, dass ihr das bitte mir bestätigt, ob ich richtig liege. You know parts of speech, Sorry? the parts of grammar. Also hier geht es um die Grammatik jetzt. I'm assuming it works in the same way in German. Ich bin mir sicher, dass es im Deutschen ähnlich ist. The word harvest, Das Wort Ernte, is it a verb or a noun? ist das hier ein Verb oder ein Substantiv? Is that working same thing? No. Doesn't work. Okay, so it might not work in German. The word harvest, is it a verb or is it a noun? The substantive. It's clear in German what it is. So Oh, yeah, I'm not asking. I'm just asking. The word harvest in English, which one is it? Not even this verse, but just generally. in English it could be both. So in English, it can be both. Also im Englischen kann jetzt hier das Wort für Ernte beides sein, ein Verb oder ein Substantiv. So is that the same in German? It can be both. It can't be. It's always the noun. So you can't do harvest. Yeah, but then you spell it slightly differently and you know then it's a verb or it's a noun. Okay. So I know assume you just spell it the very same way, the verb or the noun, right? yes. So in German it's a little bit different. Okay. So the problem when you do that in this context Also das Problem, wenn man das hier in diesem Kontext hat, is that the translator ist, dass der Übersetzer has now made a judgment call jetzt hier ein Urteil fällen muss, of whether that is a noun or a verb. ob das hier, dieses Wort Ernte, jetzt ein Verb oder ein Substantiv And ist. this is the problem that we've observed over and over again at our school. Und das ist ein Problem, das wir immer und immer wieder an unseren Schulen antreffen. When you go in the Bible and you go from Hebrew to English, Wenn du in der Bibel vom Hebräischen ins Englische übersetzt, especially the English version that we're using, und besonders die englische Ausgabe, die wir nutzen, often it's ambiguous what a word or a phrase would mean. ambiguous, Not clear. ist es häufig nicht deutlich, was ein Wort oder ein Ausdruck meint. And yet when you go to the German, it's a lot clearer. Und wenn man dann beispielsweise ins Deutsche geht, ist das viel deutlicher. So that's a function of the translator. Das ist hier die Funktion des Übersetzers. I'm sure the Tyndale wasn't trying to be deliberately difficult.
Ich bin mir sicher, dass Tyndale nicht absichtlich hier Probleme bereiten wollte. I mentioned Tyndale Ich habe Tyndale erwähnt, because the King James Bible is basically Tyndale's Bible. weil die King James Bibel im Grunde die Bibel von Tyndale ist. Without going through all the history of the Bibles, you have Tyndale's Bible, then the King James. Also jetzt ohne die ganze Geschichte dahinter anzusehen, aber es gibt die Bibel von Tyndale und dann die King James Bibel. And even though they say that the King James translators went back to the original, we'll call it the original manuscripts, Und obwohl wir natürlich sagen, dass die Übersetzer der King James Bibel zu den ursprünglichen Manuskripten zurückgegangen sind, even though that may be true, it's not quite true. und obwohl wir vielleicht sagen, dass das wahr ist, es ist nicht hundertprozentig wahr. They go to the original, Sie sind zum Ursprung gegangen, check what it said, sie haben überprüft, was es sagt, have a look at Tyndale's Bible, dann haben sie sich Tyndales Bibel angeschaut and they could not improve on his wording. und seinen Wortlaut konnten sie jetzt nicht verbessern So they just copied. und dann haben sie ihn einfach kopiert. And the difficulty that I have Das Problem, das ich dabei habe, is that Tyndale and Luther, ist, dass Tyndale und Luther, although they're not exact contemporaries, Luther comes a little bit before, obwohl sie jetzt nicht genau Zeitgenossen sind, Luther lebt etwas früher, they're from the same time period, same era. sie sind trotzdem grob aus der gleichen Zeitspanne, aus dem gleichen Zeitraum. And what I don't understand is why the German Bible is so, I call it so modern, Ist- and the English isn't. Ist, warum die deutsche Bibel so modern ist und die englische nicht. Unless the German Bible that you're using is not what I would call an original or a close original to Luther's work. I can repeat that. Es sei denn, diese Version hat nicht mehr viel mit der Lutherbibel zu tun. Es sei denn, die Bibel, die wir heute haben, hat nicht mehr viel mit der Lutherbibel zu tun. Because Tyndale had access to Luther's material. Tyndale hatte nämlich Zugang zu dem Material von Luther. And so either much of the German Bibles that we're using here at the school are revised versions, Entweder sind die deutschen Bibeln, die wir hier in dieser Schule nutzen, überarbeitete Bibeln, or Luther and Tyndale are approaching things in a very different way. oder Luther und Tyndale gehen an Sachen ganz anders heran. Okay, Just one you're thought to going to that address that. is that Luther formed the German language we're still using today. I've seen that in the international camp meeting in the Luther house where we went. All the expressions he originated are still valid today in the language. So it's still his language is still familiar to us. A lot of it. Okay. Yes, there's, but I think do you want to translate that? What? What you just said. Also ein Aspekt dazu ist, im Lutherhaus in Wittenberg, in Eisenach, wurde gesagt, dass Luther die Sprache, die er übersetzt hat, ist heute im Deutschen immer noch sehr geläufig. So just want to clarify what you're saying, Also ich möchte nochmal verdeutlichen, was du sagst, because Sister Kathy said it's the same for Tyndale. weil Kathy sagte, dass Tyndale hatte das Gleiche gemacht. In the English, Im Englischen there are little catchphrases or cliches that we have, gibt es so Klischee-Ausdrücke, die wir haben, like the writing on the wall. wie zum Beispiel die Schrift an der Wand. That means the issue at hand is confirmed. It's definitely here. Das bedeutet, dass das Problem oder das Problem vor uns steht. Es ist hier. So we've picked up many of the cliche phrases from Tyndale. Also wir haben in der Today's English, Yes, in dem heutigen Englisch haben wir viele Ausdrucksweise von Tyndale, but our language is quite different. aber unsere Sprache ist trotzdem ziemlich anders. So I don't know if it's the same in German. Ich weiß es nicht, ob es das gleiche im Deutschen ist. Okay, so that's a side issue Also das ist hier ein Nebenthema. because here it's not when we're in Ellen White's writing, it's not the same issue as the Bible Bei den Schriften von Ellen White ist es nicht genauso wie bei der Bibel, because that's original English. denn das ist das ursprüngliche Englisch.
and it's so close to ours, it's modern English. Also das ist im Ursprung Englisch und das ist sehr nahe dem unseren heutigen modernen Englisch. So when Ellen White says near the close of verse harvest, we need to assess or understand what she meant. Und wenn sie nun sagt, nahe am Ende der Welternte, dann müssen wir nun verstehen, was sie damit meinte. And the German translators have told us, in their opinion, Und die deutschen Übersetzer haben nun uns in ihrer Meinung nach gesagt, was es bedeutet. it's what? A noun. The noun. Dass es nämlich ein Nomen ist. So I'm not saying they're wrong. Ich sage nicht, dass sie falsch sind. All I'm saying is that they have interpreted what she meant. Aber was ich sage ist, dass sie interpretiert haben, was sie meint. That makes sense. Because in the English, all they had was the word harvest, and it could be either one. Im Englischen haben sie nämlich nur das Wort Ernte und das könnte jetzt im Englischen sein, was es ist. But I don't get that fully how that sentence is structured. This just makes sense to me. It's a noun and not how can it be a verb? Sure, that's fine. But I've done this enough times, and in the English, it's. I'll just say basically it's 50-50. If you go to a class, you'll see 50-50 people give a different answer to that. That's. I don't know if you want to translate that. That's point one. Okay, also man kann das im Englischen hier auch anders lesen, dass die Erfahrung gibt's. Das ist Punkt 1. And secondly, Der zweite Punkt. not literally, but half the English people didn't even know it could be a noun. Das muss jetzt hier nicht buchstäblich heißen, aber die Hälfte der englisch sprechenden Leute könnte zum Beispiel nicht mal wissen, dass es hier ein Verb sein könnte. They don't even have an awareness that the word harvest could be a noun. Sie wissen nicht mal, oder ihnen ist nicht mal bewusst, dass das Wort Ernte auch als ein Verb dargestellt werden kann. Als ein Nomen. Okay? So, if it's a noun, Wenn es hier ein Nomen ist, Sister Kathy, what is harvest if it's a noun? wenn es ein Nomen ist, was ist dann Ernte? I want to draw a picture. Ich möchte ein Bild malen. Agricultural picture? Well, you tell me what Okay. harvest is if it was a noun. What would I draw? Sag mir, was eine Ernte ist, wenn A gathering so eine Sammlung Of? of von a crop. zum Beispiel des Getreides. So if it's a noun, Wenn es ein Nomen ist, it's the plant itself. Yes. dann ist es die Pflanze selbst. I want to suggest it's not the gathering of the plant. Ich möchte sagen, es geht hier nicht um das Zusammensammeln der Pflanzen. I want to draw another picture. Ich werde jetzt ein anderes Bild malen. So what's this? So this is a bag full of seed, grain. Das hier ist ein Sack voll mit Weizen. And technically, this could also be harvest. Und technisch gesehen könnte das ja auch die Ernte sein. The thing. Das Ergebnis. It's just that we wouldn't consider it to be the harvest normally because we wait for it to have come to its completion or its maturity. Nur wir würden das wahrscheinlich nicht als Ernte betrachten, weil wir warten, bis es vollständig fertig ist. It's the verb. Das Verb. I'm just going to put a symbol of a sickle. Da werde ich hier nur das Symbol der Sichel hinmalen. It's what you do to the plant. Das ist nämlich das, was du der Pflanze antust. Are you okay with those two things? Ist das in Ordnung für uns? Lots of English people don't know it can be this. Viele englisch sprechende Leute wissen nicht, dass es hier oben das auch sein kann. To me, I think it's the context of how a sentence is put together. Ich denke, für mich kommt es darauf an, wie ein Satz strukturiert ist. Is the person who makes the harvest. Kann es nicht mit der Person, die die Ernte macht, verbunden sein? I think you could say Ich denke, man kann sagen, the harvest, dass die Ernte, diese hier, is ready to be harvested. bereit ist, geerntet zu werden. I think that would be an accurate sentence. Ich glaube, das wäre
akkurat. So I don't think it's connected to the person, Wer macht die Ernte? Then you are the reaper, or someone does the harvest. Harvester. the harvester. Yeah. If you put the in front of harvest, it becomes a noun. Sure. Wenn du den Oh, Artikel vor das Wort setzt, dann wird es zu einem Nomen. Maybe that's what you meant when you say the harvest man. Is that what you meant when you say the harvester? The harvester is the person that's doing the harvest. Sure. It's Okay. twofold. So, in this passage, In diesem Abschnitt hier, what is Ellen White referring to when she says near the close of Earth's harvest? was sagt uns Ellen White da, wenn sie hier sagt, dass die Ernte der Welt kurz Ist ready? bevorsteht? You got the statement in front of you Yeah. in English? Yeah. What harvest is she talking about? Über welche Ernte spricht sie? The verb or the noun? Das Verb oder das Nomen? I think the verb. The verb. Ich denke das Verb. Okay, so let's draw it out. This is the harvest, Hier haben wir die Ernte. yes? And what we're going to do, Und was machen wir? we're going to cut. Die werden wir jetzt abschneiden. And what does the verse, the passage say? Und was sagt der Abschnitt? The first part. Der erste Teil? Was heißt bist du? Where are you, Sister Rainey? The spiritual grace, No. But there's the bit that we're reading. but near the close of Stop. No, just that. Where do I put my arrow Wo male ich hier meinen Pfeil hin? or my waymark? near the close, near the end. You tell me when to stop. Yeah. Stop. I'll draw it in a different color. So we now have a waymark. Wir Hier. haben jetzt hier eine Wegmarke. And this is near the close. What does the word close mean for you? Was Ende. bedeutet, das ist hier kurz vorm Ende. So this is the close. So near And the end or the fulfillment or the close of Earth's harvest, what will happen? Was geschieht kurz vorm Ende der Ernte der Welt? a special grace is promised. Is what? Is promised. Da wird eine besondere Gnade verheißen. What is a special grace? What do you think that means? Was ist denn diese besondere Gnade? Is that a help? Help. Es ist eine Hilfe. So there's special help. Gibt eine besondere Hilfe. Any other way to conceptualize it? A guiding. Sorry? Guiding. Guiding. Eine Anleitung. What is the guiding or the help for? Für was ist denn diese Anleitung oder die Hilfe? What would its purpose be, this special help? For the coming of the sun. Was dient denn diese Hilfe? Welchem Zweck? Here, you need special help. Yes? Yeah. Near the end Am Ende. Also hier brauchst du eine besondere Hilfe kurz vorm Ende. of, Earth's history. Earth's history. no? Kurz vorm Ende des. On the harvest. Yes. Kurz vorm Ende der Ernte. So the harvest hasn't finished. Die Ernte ist also noch nicht vorüber. It's nearly finished. Sie ist fast vorüber. And you need some special help Und jetzt brauchst du eine besondere Hilfe, to do what? um was zu tun, To be harvest. Good. um geerntet zu werden. So the special help, Diese besondere Hilfe, someone finish this sentence. kann jemand hier diesen Satz beenden? Special help Diese besondere Hilfe Comes to help in the harvest.
kommt, um in der Erntezeit zu helfen. 2, Vorzubereiten. no, don't spiritualize it. Okay, let's keep it literal. The harvest. Special help with the harvest. It can't be to prepare the harvest because the harvest has already begun Es kann ja nicht a dafür. long time ago. Die Ernte hatte schon vor langem angefangen. Began here. Sie fing an. That doesn't make any sense to me. To help harvesting? Help what? Harvesting? Help what? Gather in the harvest? Help do what to the harvest? Man braucht Hilfe, um was mit der Ernte zu machen. Sie einzusammeln, Finish. sie abzuschließen. Special help Eine, to bes finish. eine besondere Hilfe, um sie abzuschließen. So we're in harvest time period. Wir befinden uns hier in der Erntezeit. Can I say you run out of steam, run out of energy? Könnte ich vielleicht sagen, dir geht die Puste aus? You've been harvesting all this time. Du hast die ganze Zeit geerntet. You run out of energy. Jetzt hast du keine Energie mehr. So what do you need? Was brauchst du jetzt? Need some special help Jetzt brauchst du besondere Hilfe, to finish the harvest. um diese Ernte zu beenden. That's what you say this verse means. Das ist das, was du sagst. Ist es das, was du sagst, dass dieser Vers bedeutet? Yes? Okay. Yeah. To the letter rain. My Sie question bezieht is sich hier auf den Spätregen. why do you need rain when the harvest is nearly over? Die Frage für mich ist, warum brauchst du Regen, wenn die Ernte fast ist? So we didn't read the whole of the passage. Wir haben nicht den ganzen Abschnitt gelesen, We just read a small portion of it. sondern nur einen kleinen Ausschnitt. All I'm just trying to draw is Sister Aileen's understanding of that sentence. Alles, was ich hier nur versuche aufzumalen, ist Alins Verständnis von diesem Abschnitt. She didn't say this was correct, it was just her version. Keiner hat gesagt, dass es richtig ist, das ist einfach nur ihre Auslegung. This is the verb version. Das ist die Version des wenn es ein Verb ist. You want to have a go, Sister Shemaine? Shimen, versuchst du? For The what? other version. For the word? The what? For a name? Which version? Yeah. For the name? Brother Jonathan says in the German it's not this, and he says when he reads it, it doesn't make any sense. So you have to answer. So I'm asking, do Let me the class of you the... agree with him or? Also irgendwie macht das hier keinen Sinn für Jonathan, deswegen musst du jetzt sagen, ob du da übereinstimmst oder nicht. Give the noun version. That's what I'm asking. Bitte nenne hier die Version, wie es heißen muss, wenn es ein Let me help Nomen you. ist. If you say you can't work it out, Wenn du mir sagst, dass du es nicht herausarbeiten kannst, that means you agree with Sister Rayleigh. dann bedeutet das, dass du mit Aline übereinstimmst. You can't agree with, No, you can't disagree and not explain how it works. Du kannst ja nicht einfach nur dagegen sein und nicht erklären, wie es funktioniert. When I see that, I was confused. So, Als I ich das said- gesehen habe, war ich verwirrt. What's there to be confused about? But, Über was I warst du didn't denn read it this way. verwirrt? We're in the harvest, Wir befinden uns in der Ernte near the end of it, und am Ende, kurz vorm Ende, you need special help. brauchst du eine besondere Hilfe. Okay, so you say it's a verb. Also, sorry? You say it's the verb, yes? Du sagst, dass es ein Verb Warum? ist. No. You say it's the noun. Sagst du, dass es ein Nomen ist? Attends, wait, peut-être à l'approche de la fin de la moisson. It's a noun for me. Für mich ist es ein Nomen. So what I ask you to do is draw it out. Jetzt frage ich dich, sag mir, wie ich es aufmalen soll. So at close to the end, I'll draw a line. Ich male hier eine Linie. What is the line? Was ist diese Linie? you mean a dispensation? Sorry? I don't. Okay, I'll draw the line. What is that line showing? Was zeigt denn diese Linie auf? I can get you to do it, but I'll just do it for you. Just Du könntest es auch machen, aber ich mache es jetzt hier The für dich. harvest, that means the time period of the harvest. so this is harvest. Das hier ist die Ernte.
So this is the period of harvest. Hier haben wir die Erntezeit. Yes? Oui. Yes. Okay? And what symbol do I put? Und welches Symbol male ich jetzt hier hin? The plant. Die Pflanze. Okay? No, I don't think it works as a name. Oh, so Because that mean, no, don't explain. So you're saying it's the verb. Also jetzt sagst du, dass es jetzt das Verb ist. Ouais. Because it. You have to explain why. Okay, ouais. Ouais. So you're going to go with Aiden's version. Also schließt du dich Alins Version an. Yeah. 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 I was not agree at the beginning, but I think it's. Yeah. Also Yeah. Okay, that's fine. So Brother Jonathan's saying it's not correct. So you tell us what's happening, Brother Jonathan. I'll come this side. I drew a line, just like I did here. ja. This is the line of, this is the harvest. Aha. I've given the plants, unless you want me to draw it in a different way. I have to draw a line because it says near the end or the close. So tell me what I'm drawing. I didn't think that deep. I cannot answer that yet. It just doesn't make sense to me that you get in the harvest time a help. When does the harvest time begin then? Forget my drawing. You have Okay. the passage in front of you, but I want it drawn out. I can erase that if you don't like what I'm doing. In fact, I will erase it. You tell me what to draw. If you can draw what you read, you're doing well. In fact, someone said, because the other day we looked for chiasms. I said, can't you see the chiasm? And someone said, no, unless it's on the board, I can't see it. Also, das hat mal hier jemand gesagt, es sei denn, ich sehe nicht irgendwas an der Tafel, da kann ich diesen Chiasmus nicht erkennen oder diese And Spiegelung. obviously, you can't do that because it's either on the page or it's not there. Und das kannst du natürlich nicht machen, weil entweder liest du es in den Wörtern oder nicht. All we do on the board Alles, was wir an der Tafel machen, is a graphical representation of what we read. ist nur eine grafische Repräsentation dessen, was wir lesen. And I think what Sister Aideen has done here is correct Und ich denke, was Aline hier gemacht hat, ist richtig, if it's the verb. wenn es ein Verb ist. The picture is in agreement with what's written. Sorry? The picture is in agreement with what's written. Das Bild zeigt das wieder, was aufgeschrieben ist. You have the harvest, Du hast die Ernte, it's cutting the plants. es wird die Pflanzen werden abgeschnitten Near the end, und kurz vorm Ende you need special help. brauchst du besondere Hilfe. What I added was Was ich jetzt aber hinzugefügt what the habe, help before. Huh? What would the help before? What would be the purpose of that help? Was- Help do what? was wäre denn jetzt der Sinn und Zweck dieser Hilfe hier? So I'm going to say the inference is, I don't think it's even logic, it's to help finish. Ich glaube, es deutet ja schon darauf hin, dass man hilft, diese Ernte zu Ende zu bringen. So you disagree that it's the verb, Also du stimmst nicht überein, dass es ein Verb ist, but you agree that that's why it would be here, to finish the harvest. Yeah, that makes sense to you. Okay, so even if you disagree with this model, it's logically consistent. Mhm. So that gives me confidence that this is right, what the purpose is. Translate? No? Also selbst wenn man jetzt hier nicht darüber einstimmt, dass das Verb, also dass es ein Verb ist, dann wäre das doch hier grafisch richtig dargestellt, wenn es ein Verb wäre. Okay, so if Brother Jonathan knows that this is wrong, Wenn Jonathan jetzt schon weiß, Believes. dass glaubt, dass das hier falsch he ist, believes it's wrong, er denkt, dass es falsch ist, the German translators believe this is wrong, die deutschen Übersetzer glauben, dass es falsch ist, I can say it like that. kann ich so sagen. They believe this is wrong.
Because it's when it's in German, it's clear because they use different words. Yes or no? Yeah. What confuses me is that Oh, no, if you just let me just step through that. Ja. The German translators tell us this is wrong. die deutschen Übersetzer sagen uns, dass das falsch Question. ist. Ja, I would say yes. Okay, so they say it's wrong. They say it's a noun. Ja, die deutschen Übersetzer sagen, es ist ein Nomen. So when you read it, it's clear Und wenn du das jetzt liest, dann ist es deutlich. that it was the German or the English when you said it. The German. Okay. And the reason why it's clear, Der Grund, warum das Deutsche klar oder deutlich ist, because this word harvest weil dieses Wort Ernte and this word harvest und dieses Wort Ernte is spelt differently. anders, I don't know what it is. It's not, I know it's not that. anders geschrieben wird. I'll just leave a little mark. It's different. Ist einfach etwas anders geschrieben. So when you see that, you know it has to be this one. Wenn du das siehst, dann weißt du, dass es ein Verb, ein Nomen sein muss. So my question was, Die Frage, die ich nun habe, do you believe the German? glaubst du dem Deutschen? That's what my question is then. So if you do believe the German is right, if you do, Wenn du glaubst, dass die deutsche Übersetzung richtig ist, then you need to draw it out. dann musst du es auch aufmalen können. And Sister Shemaine said it's not the verb before. Und Chimène sagte zunächst, es ist nicht das Verb. But when I asked her to draw the noun, Und als ich sie gebeten she habe, said you can't do it. diese Nomenversion aufzumalen, dann sagte sie, ich kann es nicht tun. And I haven't pushed Brother Jonathan, but I think he's going to say the same thing. Und ich habe Jonathan jetzt hier nicht in eine Ecke gedrückt, aber ich denke, er wird das Gleiche sagen. Yeah, but I don't have the chance to really think. I have to just Yes, play I it. know. And No, I'm not blaming you, but I'm saying I think that's where you're going to go. It's maybe, yes, but not. Maybe I find another version. sure. So what I want to say Was ich nun sagen möchte, to help us along, um uns hier weiterzuhelfen, that I think this is wrong. ich glaube, dass das hier falsch ist. It is the noun version. Ich glaube, dass es die Nomen-Version ist. Sorry. It's not. Sorry? No, I didn't say that. I didn't give any of my own opinions. Ich habe nicht meine eigene Meinung gesagt. I said if it's the verb version, then I agree with all of this. Also ich sage, wenn es sich hier um die Auslegung eines Verbes handelt, dann stimme ich mit diesem Bild überein. So if it was a verb, the picture work is correct. That's all I said. Ich sagte, wenn es die Verbversion ist, dann ist diese grafische Darstellung korrekt. And Brother Jonathan, who doesn't believe it's a verb, he agreed as well. Und Jonathan, der nicht darüber einstimmt, dass es sich um ein Verb handelt, sagt, das stimmt auch. So all I'm saying is, Alles, was ich sage, when I've looked at this als ich mir das angeschaut habe, in the English, not the German, nur im Englischen, I think it's talking about the noun. glaube ich, dass es sich hier um ein Nomen handelt. So I don't say I have the answer, but I'm saying if someone asks what my opinion is, I would go with the noun version. Ich habe darauf auch keine Antwort, aber wenn mich jemand nach meiner Meinung fragt, würde ich Nomen sagen. So whether or not you agree, Ob du jetzt übereinstimmst oder nicht, because people don't agree with this one, but they see it's logical, Menschen stimmen nicht mit dem überein, aber sie sagen, es ist logisch, we should be able to do the noun version and do a proper picture. dann sollten wir doch in der Lage sein, diese Nomen-Grafik aufzumalen And then we'll see und dann feststellen, which one is the better option. welche Option besser ist. What I don't want to do Was ich nicht machen möchte, is extend the study into the surrounding words or Was the ich- context. was ich jetzt nicht machen möchte, ist, dass wir uns diesen Kontext darum anschauen. When you start doing that, it helps to build up your case. Wenn du das machst, dann hilft es dir quasi, deinen Fall aufzubauen. But there's this little sentence, this little statement that we can draw out. Aber es gibt hier diesen kurzen kleinen Satz, den wir aufmalen können. So that's what I want us to do, to think about how this other option would work. Lasst uns mal darüber nachdenken, wie diese andere Option funktionieren würde. So let's get to it then. Who's going to try to do the picture work? Do you want to have a go, Brother Jonathan, or someone else? Because you're translating at the same time. First of all, I would have to define when is harvest.
as Not a when. noun. It's what. Yeah, okay, what? Is the harvest here on earth or is the harvest after 1,000 years? Number 2. It's number 2, so it's here on earth. Whenever you deal with the Bible or spirit of prophecy, unless you have a clear statement, it's always number 2. Ja. Always. Wenn du nicht einen klaren Hinweis darauf hast in der Bibel oder im Geist der Weissagung, dann ist es immer hier auf der Erde. Okay, somebody else Okay. can do both. Unless there's a clear indication in the writing, it's always number 2. 1, 2, 3, 4. When you deal with the great controversy, the whole issue, it's always talking about the earth, Also the planet, es spricht immer über die Welt hier this im one großen here. Kampf. Unless you have a clear indication. Außer du hast einen klaren Hinweis darauf, dass es nicht sich hier auf There's die Welt bezieht. very little about this. Es gibt nur sehr wenig über Nummer 1. There was war in heaven, Wir wissen, dass es Krieg im Himmel gab. second advent, Dann gibt es die Wiederkunft. you had the millennial judgment, Dann gibt es die 1000 Jahre des Gerichts. then the lake of fire. Und dann den Feuersee. There's very little on these 3. Es gibt nur sehr wenig über diese anderen 3. All here, everything is contained in this. Das meiste findet hier in Nummer 2 statt. Second coming of Jesus. Ich habe eine Frage. Es kann nicht die Ernte vor dem zweiten Kommen Jesu sein. Is that a question or statement? Ist das eine Frage oder eine Aussage? Statement and of course a question also, but It cannot be. the harvest before the second coming. So when you say the harvest, Wenn du sagst, es kann nicht die Ernte sein, you mean Of the world. this thing, meinst du das hier? this harvest, or this one? Diese hier oder diese? So it can't be the verb. Es kann also nicht das Verb sein. Okay, so if it's the noun, Wenn es das Nomen ist, I want it drawn out. dann möchte ich es hinmalen. So go ahead, Sister Shemaine. So I don't know if it's Don't correct to don't do say that. Just let's do Okay. it. So We'll tell you if it's not correct. So kind. I will put near the No, what close. do I begin with? Okay, so draw a line. It has to be a line. Okay. Also es muss eine Linie sein, so müssen Put wir the anfangen. marks. Dann mach 2 Hier? Wegmarken drauf. Yeah. Near the close, or No, no. Right. Yeah, near the close. Put the mark. Mal am Ende 2 Wegmarken hin. Okay. White harvest on the right side. No, on the right side. Mal auf die rechte Seite Ernte hin. what Yeah. is this a picture of? What is the picture of? This line. What is it? What is this line a symbol of? Diese Linie steht Before für the harvest and after the harvest. I want to make the separation because near the close Fine, of the that's fine. harvest. Tell me what the harvest is. Sag mir, was So die one Ernte point. ist. There's something here. From the waymark to another waymark. Just put 2 waymarks, yeah. Put harvest between the 2 waymarks. Here. Yeah. Mal dazwischen drin die Ernte rein. And near the close, for me it's the first waymark. This. Und Yes. das wäre hier kurz da davor. You said this is harvest. Du hast gesagt, das hier ist die Ernte. Yeah. That's the beginning. Das ist der Anfang. But we can take it as a period. Sorry. I will see near the close of the close. I will see it like a period, Also für mich not sind as a die, point. You know, when we just arrive, I will take the whole period and I will Wir say nehmen die- near the close. wir nehmen die ganze Zeitperiode und kurz vorm Ende, So take this period here. nimm diese Yeah. Periode hier. And I will say Right this there. period On- is harvest, and before Wait, it wait, wait, starts, wait. This period Diese Periode is this. ist Wait. diese hier unten. It's not this. Es ist nicht diese hier. Is that right? Ist das richtig? Sorry. This period is yeah. Okay. So this is the beginning. Also hier haben wir den Anfang This is the end. und hier ist das Ende. Mm-hmm. Okay. So now what do you want to say? Was willst du jetzt sagen? But just before it starts, Before it starts, Bevor es anfängt, it started here. So here. yeah, they receive a special grace. da bekommen sie eine besondere Hilfe.
It hasn't even started yet, Es hat noch nicht mal angefangen. and it says near the end. Und es heißt aber doch kurz vorm Ende, And you're kurz saying vor near the Abschluss. beginning. Und du sagst jetzt kurz vorm Beginn. Okay. So Okay. it's not. Okay. It was a try. Good try. Okay, es war ein Versuch wert. Okay, Sister Tamina. Oh, wait there. Did you have a question or do you want to have a go? Okay, so Sister Tamina have a go. May I try? When we say it's a noun, then we mean the plant itself. Right? Also wenn wir sagen, dass es ein Nomen ist, dann ist es die Pflanze selbst. You just tell me what to draw. Sag mir, was du malen willst. So- No so details, no, just say, we draw a line. you want me to rub this out? If you want to take it as an example, keep it, but I want a new line. Also ich will eine neue Linie. I'll translate that into English. If you want to show someone the errors of their way, leave it then. Can you see what she did? That wasn't me. That was the English version. Go ahead. Well, maybe someone else will say that about me. Okay, so you have one-way mark. Jetzt hat man eine Wegmarke. About right there. Here? Genau hier. 1 centimeter to the left. To the left, not the right. What, move They're right there. And that is the end. Das ist das This is Ende. the end. Yes. And then you have So what's this? that's the end of the harvest. And what's this? Das ist das Ende der Ernte. Und das? The close is the end. So Das- that's This is the the end. close of the what? Das ist The das harvest. Ende der Ernte. And what's this? Und was ist hier danach? Haven't gotten that far yet. Habe ich soweit noch nicht So bedacht. you make a way mark in the beginning, Mach noch am Anfang eine Wegmarke. and now you draw a seed. Und jetzt malst du einen Samen. Seed? Yeah. Just one. Oh. Okay. Then you draw a German seed which was germinated. I won't go through all the steps. Okay. So basically, this is the harvest life. Sorry? From the first way mark to the second one. This is the life cycle of the plant, the harvest. Das ist der Lebenszyklus der Pflanze. And then shortly before the life of that harvest ends, Und, Here. und kurz yeah, right there, bevor die Ernte kommt, also wenn das Leben zu Ende geht, that's where you have this special bestowal of spiritual grace. da hast du die besondere Hilfe im geistlichen Leben. Okay, so then just tell me what this is. Jetzt sag mir, was du da danach hast. And This is harvest. Und alle das ist hier die Ernte. that's the growth of the harvest. That's harvest. Das ist das As a Wachstum noun. der Ernte. So that's harvest. And then That's the help. That's the close. What's this? Das that ist die would be Hilfe. harvest as a verb. No, there's something wrong. Tamina speaks about the growing, and you are speaking about the harvest. Tamina spricht von einem Wachstum und du von der Ernte. That's why I asked if we Either I'm going to take this out Also selbst wenn ich das hier wegmache, because that's the end of the harvest. denn das ist das Ende der Ernte. So that's what she's saying. Ist es das, was du sagst? yeah, basically. For how I understand the first sentence, if harvest is a noun. So that So looks verstehe ich- exactly the same as this one. So verstehe ich das, wenn es hier um eine It's not any Ernte geht. different. Aber das ist doch genau gleich, da Depends. gibt es doch keinen Unterschied. Kommt No. drauf an. Any different Wait there. what? This picture, because I don't want to erase this, but ignore all of this dotted line. It starts here, and you got 1, 2, 3, 1, 2, 3, Also ignoriere hier die gestrichelte Linie, du hast hier 3 Wegmarken. harvest, harvest, Und Ernte, Ernte. close, and special help. Und dann Abschluss und besondere Hilfe. And all you wanted to do is just change this to the symbol of a plant. Und alles, was du machen willst, ist das hier als eine Pflanze darzustellen. Yes, because this depicts a different dispensation as was depicted over there. Denn das ist eine andere Dispensation wie hier drüben. This is before Christ coming, and according to this Das eine sentence, this ist- would be at Christ Das coming. eine ist vor Christi kommen und das andere ist an Christi kommen. This is what? Was ist das? That would be for coming of the Son That's of Man. that's Das, at, das wäre am Kommen des Menschensohn. and that is Und das? not at. Nicht am Kommen.
No, that's the close of probation. Nein, das ist das Ende der Gnadenzeit. So that's not at. We'll do Sister Sue Ellen. I was thinking that the harvest Also ich habe gedacht, dass die Ernte is a process. ein Prozess Just ist. got to tell me what to draw. Okay, draw a Sag mir line. einfach nur, was ich malen soll. Okay, so at the beginning you have the plants are all cut. Am Anfang werden die Pflanzen alle geschnitten. Here. Uh-huh. Um, And then you have that process where you thresh them to get, because you're going to go from the plant to get a bag of seeds. are you going to describe the noun or the verb? Uh-huh. Beschreibst No, du das the Verb noun. oder das The whole Nomen? thing's called the harvest. Das Ganze wird die Ernte genannt. So this is the harvest, Uh-huh. Das hier ist die Ernte. and this harvest Und diese Ernte is the plant. ist die Pflanze. Well, it's just not like one plant there. People, the Es whole ist nicht nur eine harvest, when Pflanze. the community is involved The in plants. the harvest. Die ganze Gesellschaft muss an der Ernte The harvest beitragen. is a process, but that's a noun. Es ist ein Prozess, aber das ist ein Nomen. The whole community. Yeah, like when you have a wedding, that's a noun, isn't it? Wenn du eine But it's a eine process. Hochzeit hast, ist das ein Nomen, aber es ist ein Prozess, When you say eine Zeitdauer. the whole community, you mean all the plants? Was meinst du No, mit the der people that are Gesellschaft? the people that The are reapers. the reapers Ich meine are die Schnitter. processing the harvest. Die Schnitter vollbringen die Ernte. Because you're going to get Sure, from I that get plant to the seeds. So when it says near the close Wenn es jetzt nun heißt, kurz vor Abschluss of the harvest, kurz vor Abschluss der Ernte, is that the close of the process? ist das der Yeah, like a der wed- Abschluss des Prozesses. Is a wedding, is that a noun? Ist Hochzeit ein Nomen? Sure, but Heiraten ein Nomen? And that When you takes say- a process. when you say the process, Uh-huh. that becomes a verb. Wenn du sagst The Prozess, dann wird name es of ein it, the Verb. noun is harvest. Die Ernte ist ein Nomen. And you have the cut plants, Und du hast die and geschnittenen then you Pflanzen thresh them, und dann trischst and du you sie put them in that thing. und dann you know, tust du sie to da in the das Ding screen. rein. That's all verbs. Das sind I alles know, Verben. but the harvest is the name of that process. Aber die Ernte ist, das kommt alles unter das Dach der Ernte. That's that. Das ist no, das it's hier. that up there. Can you explain that, Sister Kathy? What she just said? Is she expressing a verb or the noun when she said it that way? Well, show me how you That's what we're trying to do. put a wedding on a line. That's the name of something. Zeig mir doch That's mal, a wie du eine noun. Hochzeit aufmalen würdest. It's a process. Das It's ist a ein noun. Fortschritt, es ist ein Nomen. Can it be that Kann es this is the sein, noun harvest of the priests? dass das eine Nomen-Ernte der Priester ist? Because afterwards is the preparing of the church, and then comes the harvest process of the Levites Weil dann kommt, or the world. So my answer to that is no. meine Antwort dafür ist nein. Ellen White's never heard of priests or Levites. Ellen White hat nie was von Priester oder Leviten gehört. Because if this is a close, why is it to prepare the church? Wenn das Ende ist, warum musst du dann die Gemeinde vorbereiten? It says so. We're getting really animated. Wir werden hier richtig aktiv. So this one here, Das hier, harvest. Ernte. Can I just add a thing? Let me just deal with Yeah. Brother Wolfgang's version. So this is a plant. Also hier ist eine Pflanze. Agree with that? Stimmt, Different stimmt. plant. Das ist eine andere Pflanze. Is this harvest Ist das hier die Ernte? or is this harvest Oder ist das hier die Ernte? or are they both harvest? Oder sind sie beide die Ernte? Because they're both plants. Both plants can be harvested. Beides Pflanzen, beide können geerntet werden. They can both be harvest. Yeah, every plant. Jede Pflanze kann geerntet werden. Do you agree with that, Sister Kathy? Stimmst du dem überein, Kathy?
Yes or no? Ich No. glaube nicht. He doesn't agree. Sie stimmt nicht überein. Catherine? Why not? Warum nicht? As I understand it, Wie ich es verstehe, the harvest is like the crop. ist die Ernte So you have- das Getreide. So I've drawn a picture here. It should have been the other way round. Ich habe ja ein Bild gemalt, das hätte eigentlich andersrum sein sollen. It's the crop. So Das ist die Ernte. is this the crop? Ist das hier die Ernte, die Pflanze? What is that what it looks like? Wheat and spelt. What is this? Was ist denn das hier? Sorry? No. Oh, sorry? A weed, yes. Sorry, I thought you said wheat. This is the weed. Das hier ist der Weizen. They both grow together. Das Unkraut. Sie beide wachsen zusammen auf. They're both in the field. Sie befinden sich beide auf dem Feld. They were both born at the same time and they're both mature at the same time. Sie sind zur gleichen Zeit geboren und sind zur gleichen Zeit reif. But Aber this is not the harvest das ist nicht die Ernte hier. because the harvest is the crop. Denn die Ernte ist das Getreide. It's the product that you want. Es ist das Produkt, das du haben willst. This is garbage. Das hier ist Abfall. So when we take this passage, Wenn wir diesen Abschnitt hier nehmen, because you say, why does it say the church? Because you're going to do first church, then world. es heißt ja hier von der Gemeinde und du wolltest erst die Gemeinde und dann die Welt sagen. What mistake has just happened, Welcher Fehler ist soeben aufgetreten? Brother Jonathan? Äh, What mistake has Brother Wolfgang just said? looking at the context. No, not the context. He said church, then world, Er hat gesagt, Gemeinde, dann Welt, because he wanted to do two. weil er 2 hier machen wollte. And He said that the crop is the church and the wheat is the world. he said there are two harvests Also wir haben gesagt, es gibt 2 Ernten or two things. oder 2 Dinge. Why is that wrong? Warum ist das falsch? If you're gonna harvest Wenn du erntest, the harvest, wenn du die Ernte erntest, you do that. What is it that you're harvesting? was erntest du denn dann? Your crop? This one? No, You're not harvesting this. das ist side product. It's a side product. So, also das ist ein Nebenprodukt, was du You've got erntest. extra work now to get rid of that. Jetzt hast du sogar noch zusätzliche Arbeit, um das zu trennen. So the question is, Die Frage, when we say church and world, wenn wir Gemeinde und Welt sagen, what do we mean? was meinen wir dabei? Brother Jonathan, church and world, what do we mean? Let me ask you another question. Lass mich eine andere Frage stellen. Is that correct Ist das richtig? to say church and world? Ist das richtig, wenn wir sagen Gemeinde und Welt? It's the church in the Just world. yes or no? Church and world. You give a message to church, you give a message to the world. Is that accurate? You want to hear no, but I'm saying yes. No, I want you to tell me which one you want to go for. As I said, you want to hear no, And but you I'm want to sa- say yes. aber I'm saying yes. So if you say yes, Wenn du ja sagst, then I'm going to give the gospel dann werde ich das Evangelium to the church, der Gemeinde geben and I'm going to give the gospel und ich werde auch das Evangelium to the world. der Welt predigen. Ja. Let's explain that. Those people who are going to respond in the world are the Nethinims. And that's the church in the world. So it's only the Nethinims and this one? That's those in Adventism who want to hear. And who's that? Priests and Levites. So is the message given to the church? Wird der Gemeinde also eine Botschaft gegeben? How do you define giving a message? So this is the problem Das ist jetzt hier das Problem, wie man die Botschaft geben definiert. between the yes and the no. Zwischen dem Ja und dem Nein. If you say that giving a church is going to the general conference and every pastor and whatever, then it's a no. But if you just say, we're going to upload some YouTube videos and every Adventist who wants to hear it can hear it, then it's a yes. So, did you want to say something?
Okay, so this idea about first the church and the world is not that straightforward, Also diese Vorstellung von erst die Gemeinde, dann die Welt ist nicht so deutlich, because the only person that you're going to speak to denn die einzigste Person, zu der du sprechen wirst, on this one, auf dieser Ebene hier, which Bible verse is this, Sister Tamina? welcher Bibelvers haben wir hier? Why do I get all the Bible verses today? Because this will be the third time that I've asked you this question. Das ist jetzt schon das dritte You Mal, dass ich remember diese better Frage than I stelle. do. Oh, that's you mean that the Just give us the verse. Revelation 14 verse. Say the text Just for give what? us the verse. For what? This, That the who gospel the message is given to. Bitte sag mal den Bibelvers, an wen das Evangelium hier geht. Revelation 14 verse 6 goes to every nation, kingdom. Offenbarung 14,6? Nein. Maybe I'm going blank. Sorry. Oh, Zechariah 2 verse 6. And then, Revelation 18 verse 4. okay, so you have this model. Also man hat dieses Modell hier, Sacharja 2,6 und Offenbarung 18,4. You're only targeting Und God's people. dein einziges Ziel ist Gottes Volk. So it's church 1, church 2. Es ist Gemeinde 1 und Gemeinde 2. You don't even speak to any Babylonians in Zechariah. In Sacharja sprichst du zu keinem Babylonier. This is not a general call. Das ist ja hier auch kein genereller Aufruf. This is only to God's people. Dieser Aufruf geht nur an Gottes Volk. Then you have this other model. Dann hat man dieses andere Modell. Is that okay, sister? This one? Everlasting Gospel. Oh, Oh, everlasting gospel, sorry. We have another model that says the world, which is Revelation 14, verse 6. Und dann haben wir ein anderes Modell in Offenbarung 14, Vers 6. So it's yes and no. Und somit ist es ein Ja und ein Nein. We have to know what the context is to know whether it's yes, there's a church in the world, or there's a no. Wir müssen den Kontext wissen, ob es eine Gemeinde in der Welt gibt oder nicht. And the reason why this becomes Der complicated, Grund, warum das jetzt schwierig wird, compare and contrast. ist Vergleich und Gegenüberstellen. This one here, Diese hier, who are you speaking to? zu wem sprichst du denn da? No, you're not speaking to Babylon. Nein, du sprichst nicht zu Babylon. Sorry? You're talking to Du Zion. sprichst zu Zion. Yeah? You're talking to Zion, Zu Zion spricht man. who lives in Die the daughter of oder Babylon. das bei den Töchtern Babylons wohnt. So you do this one, Brother Jonathan. Und jetzt machst du das hier. Which one? The church one. Didn't you just do that? No, I did the world one. Ah, okay. I said this one, Ja, okay. 2:6. Zion Also hier ist Zion. come out of the daughter of Babylon. Hier kommt Zion aus den Töchtern von Babylon heraus. And I'm only talking to Zion now, Und ich spreche nur zu Zion. which you said was the Nethinims. Und du hast gesagt, das hier sind die I think you Tempeldiener. said. Okay, now do it here. Und jetzt mach es hier oben. Christ is only talking to the Jews. And the disciples come out. He's not talking to the Babylonians. Er spricht nicht zu den So he Babyloniern. can't be talking to the Jews. Und somit kann er nicht zu den Juden sprechen. He's only talking to the priests and the Levites, not to the church. Did you say that out loud? Because that's the correct answer. Huh? Say it out loud because that's the correct He's answer. only talking to the priests and the Levites. Is that the correct answer? Yeah. He's only talking to Zion, Hier spricht er nur zu Zion not und nicht Babylonians. zu den Babyloniern. They're not Babylonians. Und hier oben sind es keine Babylonier. You call them, Du nennst sie Priests and Levites, no, you call them, Disciples, you said Babylonians, you call them Jews. Jews. Also hier waren es die Babylonier und oben sind es die Juden. So now you're going to say, Und jetzt musst du sagen, God's not talking to any Jews jetzt spricht Gott zu keinem Juden, except außer priests and Levites. Priester und Leviten. No, I have a different model. Go. It's got to work the same for both. Whoever talked in Zechariah to the people, it's only Jews that responded. But do you really think that no Babylonian heard that
they should leave? It tells you who he's speaking to. Yeah, and do you really think nobody else, no Babylonian heard that message? They weren't invited. But do you think they didn't hear it? Of course the Babylonians are not invited. In heaven there is no Babylonian. Babylonian meaning a Gentile, somebody who doesn't want to be there. He says, you sagt, visitors, ihr Besucher, leave their land. verlasst ihr Land. He didn't say, you natives, leave your land. Er sagte nicht, ihr Ureinwohner, verlasst euer Land. And I'm saying is, don't you think that the Babylonians heard that the visitors should leave their land? Yeah, and they say, go. Sie sagen, ja, But they're not allowed to. They weren't invited. that's fine. So does the Sanhedrin wasn't allowed to participate in God's kingdom. No, he wasn't even speaking to them because he's not speaking to Babylonians. They may have heard, but he wasn't speaking to them. I get your point, but it's not logical. It's factual. This is the problem with logic. Deductive logic gets you into a mess. It's logical because now you're saying there is no hope for the general conference if they're not a priest or a Levite. And that causes a lot of problems. So why are you building a new church with organization? Are you not inferring that there is no hope for the general conference? I'm just talking about the structure. But I think we both agreed that the person on top, he has a possibility if that he's been saved. But will he have an amt? Will he have responsibility in this new church? That's another question. Because you said I'm saying the general conference has not a chance to get saved, to be saved. Take these two passages and you compare and contrast. He's only talking to Zion. He's only talking to my people. He says, come out of Babylon, my people. That means he's not talking to all the Babylonians. But I'm saying his people are those who respond. I understand what you're trying to do, but if you just take this and bring it to here. Okay, then maybe it doesn't work with the Jews because Jesus was talking to the Sanhedrin. All I'm doing is taking. Can I take Revelation 18? Who's the target for Revelation 18? It's the world. You agree with that? Yeah. In a generic Yeah. And in Zechariah, who is it? It's talking to the Jews, yeah. Yeah, so this is the Jews and this is the Gentiles. Yeah. Okay? This is the Jews, this is the Gentiles. Yeah. So I want to put Zechariah here, but I put them both here. So if I did this one, only talking to, because it works better this way, if I'm only talking to the Jews. It works better. No, because contextually it is. Yeah. Because they're in Babylon, and these people are in Babylon. So he's only targeting people who live in Babylon. And so now when you compare and contrast, if we're going to compare and contrast, the only people he can speak to, when you go to 17 million Adventists, I'm only speaking to this people who are called my people or Zion. And we call them priests and Levites. Everybody else might hear, but they're not even invited. Okay, I understand that logic. Okay. How do you get the first priest and the first Levite if you're not talking to the church? Or not Levite because the priests are talking to the Levites. Okay, but how do you get the first priest because he is Adventist? Okay. Therefore, you need to talk to Adventism. I'm going to stop the conversation, not because I want to back out, because of the time, and I just want to finish this off. That's what I mean. Because this is a problem for us. Okay, so I'm just going to draw it how I see this. Also ich werde das jetzt hier malen, wie ich das sehe.
This is the close. Hier ist das Ende. You said this was the second advent. Hier haben wir gesagt, das ist die Wiederkunft. This is the second advent. Und das hier ist auch die Wiederkunft. This is harvest. Hier haben wir die Ernte. And if you wanted to put, what's this one? Was wäre das hier? If that's second Wenn advent, das hier die Wiederkunft ist, this is close of probation, ist das hier das Ende der Ende der Gnadenzeit. and this is the start. Und das wäre der Anfang. So if that's the close, Wenn das hier das Ende ist, I'm saying this sage is the start, ich, dass das hier der Anfang ist. and I'm going to put a C here. Dann mache ich hier ein C hin. So this is that, Hier haben wir das. but this is not what the harvest is. Aber das ist nicht, was die Ernte ist. And it's saying, Und es sagt, near the close kurz vorm Ende, of the story of the plants, kurz vorm Ende der Geschichte der Pflanzen, special help is going to be given. da wird besondere Hilfe gegeben. The story of the plants ends here at the end. Die Geschichte der Pflanzen endet hier am Ende. It goes from seed, as Sister Tamina was saying, to germination, Es geht vom Samen zur Keimung auf, to fully mature plant. bis zur vollgereiften Pflanze. But Sister Catherine said it's the crop. Catherine sagte aber, es ist das Getreide. So it's the crop starts with seeds Es fängt beim Samen an and it ends with what? und wo endet es? Are we okay with that? Bei einer Vervielfältigung der Samen. So we'll do what Sister Tamina said. Starts with one seed, Es fängt mit einem Samen an. some 60, some 100. Manche 100-fach. Starts with seed, ends with seed. Es fängt mit Samen an und es endet mit Samen. And in this process, near the end, you need some special help. Und in diesem Prozess, kurz vorm Ende, brauchst du besondere Hilfe. Sister Shemaine, what's the special help that you need? Was ist jetzt diese besondere Hilfe, die du brauchst? Stop. Here, Hier you're harvesting, erntest du, but you can't get to the end. aber man kann nicht bis ans Ende You gelangen. need a push. Dann brauchst du nochmal einen Schub. In this story, Und in dieser Geschichte, near the end of the life of the harvest, kurz vorm Ende im Leben dieser Ernte, you need a special push. brauchst du einen besonderen Schub. What is that? Und welcher Schub ist das? No, just tell us what it is. Not Sag what uns Ellen einfach White nur, says. was dieser Schub ist. The rain? Special Der rain? Regen? Great. Yeah, shall I just put rain? Soll ich einfach nur Regen She aufmalen? says special No, you grace. just tell me. Sag du mir. Rain. Just rain. Einfach nur Regen. Special. Special rain. Yeah. Besonderen Regen. Let's go with our normal Latter, language. What is the special rain? Was ist der latter rain. Spätregen? So you're saying the special help is the latter rain. Du sagst ja also, diese besondere Hilfe ist der Spätregen. Yes? Ja? Okay. Okay. So I've cheated Ich habe jetzt hier geschummelt, because I've jumped too many steps because we've run out of time. weil wir haben keine Zeit mehr und ich habe viele Schritte übersprungen. So I think this is the noun. Ich sage, das hier ist ein Nomen. It's the crop, Es not the weeds. Es geht hier um das Getreide und nicht um das Unkraut. That's why we got into this discussion. Deswegen sind wir in dieses Problem She gekommen. said, she said. But Parminder, this is what I tried to portray, and you say no. Das haben, That Ouais. that doesn't look like that. das sieht nicht genauso aus. But The that's okay. special help arrived before the end. But anyway, bon, maybe I did. Okay, continue. So you did a good job. Good job. Now look, Okay. this is your version here. No. This is what you meant. Yeah, Okay, so not, the whole thing is the harvest. It's the story about plants.
Die Begins ganze, with seeds, ends with das seeds. ganze Leben einer Pflanze ist die Ernte. Es fängt mit dem Samen an und endet mit dem Samen. Near the end, Und kurz vorm you Ende need some special help to finish everything. braucht man eine besondere Hilfe, um alles zu beenden. And the special help Und die besondere Hilfe, is not this. nicht hier das. The special help Die besondere Hilfe is to get from seed to seed. ist, vom Samen zum Samen zu kommen. And if we read the context, you'll see it is the latter rain. Und wenn du den Kontext liest, wirst du feststellen, dass es der Spätregen ist. Line with all, from plowing, planting the seed to the growing of the seed. So that goes through several dispensations. Das Yes. sieht für mich aus, dass es hier durch verschiedene Dispensationen geht, vom Samen bis zum Samen. Pflügen, säen und so Good. weiter. So does that start at the planting of the seed, which is 9/11? Fängt es dann an, wo der Samen gesät wird, also was der 11. September wäre. If we do Ellen White, Wenn wir Ellen White lesen, this is Acts of the Apostles 55. das hier ist Wirken der Apostel, Seite I 55. think it's chapter 5. Ich denke, es ist Kapitel 5 And the title is und das Kapitel, die Überschrift The lautet Spirit. The Holy Spirit. der Heilige Geist. Sister Sumain, what's the special help? Was ist die besondere Hilfe? I didn't. What's the name of the Holy Spirit? Another name. Was ist ein anderer Name für den Heiligen Geist? Little one? Brother, another name for the Holy Spirit. Ein anderer Name für den Heiligen Geist? Pentecost. Pentecost. Pfingsten? Die Gaben des Another Geistes? name. Nein, Not einen what he Namen. gives you. John 16. Johannes 16, Comforter. der Another one. Beistand, ein anderer noch. Acts of the Apostles, page 47. Seite look. 46 in Wirken der Apostel. It's the title. Es ist der Titel, Helper. ist der Helfer. Sister Sue Ellen, what's the special help here? Suellen, was ist die besondere Hilfe hier? It's the Holy Spirit. Es ist der Heilige Geist. We call it latter rain, but it's the Holy Spirit. Wir nennen ihn Spätregen, aber es ist der Heilige Geist. Acts of the Apostles, page 55. Seite 55 in Wirken der Apostel. No, 47, sorry. Nein, Seite 47, Chapter 5. Kapitel 5. This is the story about the Holy Spirit, the help. Hier geht es um die Geschichte des Heiligen Geistes, der Hilfe. Are you familiar with this story, Sister Cassie? Sister Aileen? Familiar with the story? Chapter 5. Without looking, are you familiar? I don't think so. Are you familiar, Sister Swellen? The story of chapter 5, Acts of the Apostles. Sind wir mit der Geschichte von Kapitel 5 aus Wirken der Apostel vertraut? When is it? Wann ist That story? Wann ist denn diese Geschichte? Well, I'm not familiar with it, I guess. That's fine. What's the title of the book? Was ist denn der Überschrift des Buches? The book of the Acts of the Apostles. It's Acts of the Apostles. Uh-huh. Es handelt ja um das Wirken der Apostel. What history is that? Welche Geschichte ist das? It's the history of the disciples. Das Good. ist die Geschichte der Jünger. We call it the line of. Und wir nennen sie I do. The line of the priests? Oh. The line of the 144,000? No, the apostles. Wir nennen Oh, sie the die Linie der. apostles. You said disciples Yeah. Du sagtest die Linie der Jünger 2,000 years ago. Oh, von okay. 2000 Jahren. I call it the line of. Ich nenne sie die Linie, Do you call it the line of Christ? Yes. die Linie Christi. I said I do because you know Elder Tess is trying to re-educate us. Yes. Okay, so it starts where? Es fängt an. Wo fängt es an? It starts with Christ being born. Es Not fängt that an. far back, but it's the line of Christ. Es ist die Linie Christi. But the Roland, you said, what is it? Pentecost. Roland, du sagtest, dass es Pfingsten ist. E? A. I. Pentecost is what? Special? Pfingsten ist eine besondere Hilfe. But that special help was where? Aber wo ist denn diese besondere Hilfe? At the beginning Sie ist am Anfang, of harvest. am Anfang der Ernte. So that's the help. Wenn das hier die Hilfe ist, Near the end, da haben wir nahe am Ende, there's going to be special help wird es da auch eine besondere Hilfe geben, to finish it off. um das Werk zu vollenden. Everybody okay with that? Stimmt da jeder überein?
is when you're calling out God's people. An Ja. Pfingsten tut man also Gottes Volk herausrufen. We'll call this the former rain. Sorry, Das yeah, nennen carry wir den Frühregen. And at that point, they're still seeds because they Und an need to diesem Punkt mature gibt es immer noch Samen, into die the aufkeimen full müssen harvest, und zur vollen into the Ernte full reifen. plant. Yes. And White calls it the former rain. Uh-huh. Ellen Pentecost. White nennt Pfingsten den Frühregen. So in this model, the Pentecost is the former rain. In Yes. diesem Modell wäre Pfingsten And- also der Frühregen. And the outpouring of the Holy Spirit, we call it the later rain. Und die Ausgießung Okay. des Heiligen Geistes wäre dann der Spätregen. All you need to work out Alles, was wir herausarbeiten müssen, is when that was, wann das hier war, which is we're not going to do. was wir jetzt nicht mehr tun werden. Coming back to this story here, Kommen wir hier zu unserer Geschichte zurück. we say it's here, Wir sagen, dass es hier ist, this issue, dieses Problem, the time of the end. am Zeit des Endes. Now, when we say the great test is come, Wenn wir sagen, dass der große Test gekommen ist, that's at the very end. dann ist das am Ende. However, Jedoch, what we're seeing was wir erkennen, is this great test would be what waymark? ist, dieser große Test ist welche Wegmarke? In harvest, In in der harvest Ernte. terminology. Ende der Gnadenzeit, Beginning of harvest. der Anfang der Ernte. The fruit is fully matured and harvest begins. Die Ernte ist voll reif und dann beginnt die Ernte. Oh, no, sorry. That's when the fruit appears. Wenn die Frucht aufkommt. So this is immature fruit. Das hier ist unreife Frucht, Unripe. also nicht reife Frucht. So the great test isn't even harvest. Der große Test ist also nicht mal die Ernte. So this begins to help us Das hilft uns, address this issue here. um dieses Problem hier zu adressieren. When we talk about the great test, Wenn wir über den großen Test reden, it's a singular event, dann ist das ein singulares Ereignis. which is, I'll just say, midway Und ich sage jetzt einfach, dass ich mitten in the growth cycle of a plant or in the growth cycle of the harvest. mitten im Wachstumsprozess einer Pflanze oder der Ernte befindet. So when we say is come, Wenn wir jetzt sagen, ist gekommen, it's here, dass er hier ist, we've got a lot more history past this dann haben wir da danach noch jede Menge Geschichte, before we ever get to harvest. bevor wir überhaupt zum Ernteprozess kommen. And what we're marking Was wir hier markieren, when we do all of this, wenn wir all das hier behandeln, what's this one, Sister Shemaine? Nummer 1 ist, What time is the end? That's here. Ja. das ist hier am Anfang. This one, Was ist Nummer 2? I didn't see. number 2. Ah, 9/11? Quoi? Where? Wo male ich das auf? Ah, in your representation? No, before. Before what? Before the great test. Es ist vor dem großen Test. Here? Where? Hier, This one? Nummer The 3. great test? This one? Und das hier The end? ist hier am Ende. So when we talk about the great test, Wenn wir jetzt hier also über den großen Test reden, test is number 3. da ist der Test Nummer 3 It's not even number 4. und nicht mal Nummer 4. Just want us to realize Das möchte ich, dass wir das erkennen. this is why people are confused. Und deswegen gibt es hier Verwirrung. Something funny happens Hier tritt etwas Lustiges auf after the great test. nach dem großen Test. Next, somewhere in this history, Und irgendwo hier in dieser Geschichte switches from prophecy to morality. wechselt es von Prophezie zu Moral. At least it feels different. Zumindest es fühlt sich anders an. Okay, we've really run out of time. We need to stop. Wir müssen jetzt hier aufhören.
We'll see if we can tidy this up later today. Und schauen wir, ob wir das heute Nachmittag zusammenfassen können. Let's pray. Lasst uns beten. Heavenly Father, we thank you for your goodness and mercy. Himmlischer Vater, wir danken dir für deine Güte und Gnade. We ask and pray that you would guide, direct, and bless us, Wir bitten dich, dass du uns führst und leitest und segnest, that we might find grace and strength in your service. dass wir in deinem Dienst Gnade und finden können. Lord, we need special help Vater, wir brauchen besondere Hilfe, in order to complete our work. um unsere Arbeit zu vollenden. Please be with us and bless us. Bitte sei mit uns und segne uns. We ask for a special blessing upon the food we're to eat. Wir bitten auch für einen Segen für das Essen, das wir zu uns nehmen. In Jesus' name we pray. Und in Jesu Namen beten wir. Amen. Amen.